Ua si taj laj tsaus ntuj nyob Xiav Khuam, Xoom Phu Kham na. Tsam no neeg tsis tau coob, tej zaum no mas neeg yuav coob heev li os. Tuaj noj hmo hauv taj laj tsaus ntuj. Peb tuaj coob kawg na hmo no na. Noj coj thiab noj nyam kis thiab. Qab kawg na. No neeg coob heev na. Rau peb noj na, qab heev.